vandredi 30 me, eski set nimero pou permet ou terminn lemwa an bote? Nou get tiraz ki dir. Bonswar bann fans ek fami Lotovert. Sak semenn Lotovert kontigne fer bann ere, tiraz apre tiraz. Lotovert so garanti Big Win peye bang sek. Se enn minimem 2 milion roupi zordi, silvouple. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot, bann ofisie GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisiel Lototech pe siperviz nou tiraz kom dabitid. Dernie tiraz mwa me, ek osi tiraz spesial Big Win 2 milion pou selebre fet de mer zordi kom il se doit. Nou esperon ke pou ena ankor boukou de gagnan parmi nou. Boukou bann ere gagnan. Alor, premie boul pa pou tarde, chek bien, pran zot biye an me. E se le nimero 16, medam e mesie, tiraz mardi dernie. 18 gagnan finn partaz Big Win avek konbinezon zis sis bon nimero tiraz. Sakenn inn gagn inpe plis ki 111 000 roupi. Bien kontan pou sa 18 fami la. Alor, deziem boul, pasians, pasians e sispans, sispans, dekouvron tous ansam. E se le nimero 17. Si ou ena deza de bon nimero, zafer bon. Kouma nou dir, zame de san trwa. Trwaziem boul ki bizin ena lor ou isi, alor se le nimero 24, medam e mesie. Tiraz mardi ek vandredi, ou kapav dir ou detayan tiraz miltip pou pa rat okenn tiraz. Ki zot dir? Dakor? E vwala, katriem boul, get bien, ti bizin ena nimero 9 lor zot biye. Alor, res trwa boul pou tire, trwa boul ankor, e ki kone, set lor set kapav ou vinn milioner dan enn tou ti moman. Sinkiem boul, se le nimero 18. Lotovert, li pou tou Morisien ek Rodrige fami. Zordi pou twa, demin pou mwa, e ki kone demin, apre demin, pou nou vwazin. Siziem boul, se le nimero 22. Samem lespri de partaz ki bann zwer Lotovert met an valer. Setiem boul, zordi pou terminn nou mwa me an bote. Setiem e dernie boul, se le nimero 2. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz devan lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 30 me 2025 an ord asandan, nimero 2, 9, 16, 17, 18, 22 ek 24. Lotovert so Big Win peye bang sek pou fer ankor 17 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 117 648 roupi. Lotovert fer zot refer net. Prosin randevou Lotovert avek Big Win peye bang sek sa mardi 3 me 2025. Nou koumans lemwa de zin lor enn bon lipie. Bye bye fami, Manish Mafo Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.